Lolu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng. Nazo siphambili. We are not digressing. We've been very clear about the deadline. The deadline is not an event. There is no. We only announced the deadline and we did not say what's going to happen on the deadline. Abahlali base-Davidton kwisixeko saseKuruleni bazibandakanye neentshukumo zoqhankqalazo eziqhubayo kweli ezimemelela ukuba baphambukeli abangenazimpepha zokuba kweli mabahambe. Kusetyenzwa nzima kwi-Garden Route nakwi-Little Karoo ukwenza indlela zifikeleleke kuluntu lwengingqi ezingama-25 oluvaleleke emva kweemvula ezikhatshe zinkqwithela kule veki nezisube imiphefumlo emibini. Kwezemidlalo iqela leBafana Bafana alilali buhlayo lenza kangangoko ukuba semfuthweni phambi komdlalo ukuvula itumente yendebe yehlabathi yeFIFA ngolwesine neMexico ebuhlantini bayo. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Abahlali base-Davidton kwisixeko saseKuruleni bazibandakanye neentshukumo zoqhankqalazo eziqhubayo kweli ezimemelela ukuba baphambukeli abangenazimpepha zokuba kweli mabahambe. Ngazulinye abahlali babongoza urhulumente aqinise ukumilisela imithetho yokungena kwabemi bangaphandle kweli. Baza kuqhubeleka beqhankqalazela abantu bangaphandle abakweli ngekungekho mthethweni. Kodwa abazukulivala ilizwe. Lo ngumyalezo ophuma kwinkokheli yamabutho ngethuba abahlali kumasipala ombaxa wase-Ekurhuleni bengena kwizitalato zase-Davidton eGoli namhlanje bememelela ukuba kunyanzeliswe imithetho yabangaphandle. Lo myalezo ophuma kwinkokheli yamabutho uNkosikhona Ndabandaba impendulo kumphathiswa kwiofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshabeni lolumkise phezolo ngelithi akuza kuvalwa. We are not digressing. 30th of June is the deadline and it is there. So people must still take it serious, very, very, very serious. Ntshabeni ulumkise phezolo ngelithi naziphi na inzame zokuvala eli zisakuhlatyangezwa ngengalo yomthetho. And as we have indicated before, there's nobody who's going to do a shutdown of this country. And we must be very clear about that. Phakathi kwemfuno zabo likhwelo abathi liza kuncedisana neli lizwe ekwakheni uqoqosho. We have a memorandum that we're going to deliver to a municipality with different problems that we are having, including issues of housing. In the housing department, it should account for those houses that are occupied by foreigners. We don't know how, and then and also the issues of developments, like as I mentioned, issues of electricity, issues of water, that we can't allow foreigners to benefit on our expense. Le memorandum ke inikezelwe kumapolisa eKuruleni kunye no-MMC wokhuseleko loluntu uMzayifani Ngwenya egameni likamasipala. Kwindaba ze-SABC ndinguNomviyo Ntanjana eDavidton eGoli. Umasipala ombaxa waseTshwane uphulukana nezigidi zerandi ngenxa yokufakelwa kwempompo zamanzi kunye neentambo zombane ngokungekho mthethweni. Kwisiganeko soqoqo kutshanje kwindlu eyoyanyaniswa nommi waseNigeria uGeorge Asaba, amagosa afumanisa ukuba inkonzo yamanzi iphinde yasebenza nakubeni ibiqhawuliwe. Kwinyanga ephele umasipala ombaxa waseTshwane wafumana umyalelo wenkundla ukuba uchithe isakhiwo sale ndoda. Ilungu lekomiti kasodolophu lemiba ngesilungu ekuthiwa yi-Shared and Corporate Services uFlora Munama lithi uAsaba uza kuthwaliswa uxanduva lendleko ngombane namanzi konzo azifumana kwengekho mthethweni kwisakhiwo esaza kudilizwa. Asaba is given 30 days to start with the processes of eviction, whereby after 30 days we will give them 10 days. If Asaba is not acting within that 30 days, then the city will have to send the sheriff here to give notice to the residents or the tenants that are here to vacate within that 10 days after 30 days has elapsed. And if they fail, then we've got the right to evict, because at least we have done what we're supposed to do in terms of the court order. So the 10 days is going to elapse on the 14th, which is this Sunday. No, the coming Sunday, I'm sorry, the 14th. And after the 14th, we'll count another 10 days,
within that 10 days is where the city will be sending the sheriff here to give the tenants the notice. Then after that 10 days, then we'll start to act and demolish. Umasipala waseTshwane uthi lo mkho wokufunyanwa kwenkonzo yombane namanzi kongekho mthethweni uxhaphake kuso sonke esi sixeko. Kusetyenzwa nzima kwi-Garden Route nakwi-Little Karoo ukwenza indlela zifikeleleke kuluntu lwengingqi ezingama-25 oluvaleleke emva kwemvula ezikhatsha zinkqwithela kule veki. Indlela ezonakeleyo kunye nemijelo yamanzi ephuphumayo zisathintela ukufikelela kwiindawo ezininzi. Abantu ababini baphulukene nobomi babo kwezi ntsuku zimbini zidlulileyo kule ndawo emva kokuzama ukuwela imilambo. Umlambo iGauruts uzele sizikhukhula kambe uyaphuphuma. Ibhulorho ephansi eyonakaliswe kwinyanga nje edlulileyo ngexesha lesiphango sangaphambili ngoku ayifikeleleki ngokupheleleyo. Uluntu lwale ndawo kufuneka luxoze mphini umbi ukuze lufikele kwiindlela ezinkulu. Abalimi abaninzi baqeshwe lungophiyo nanjengoko umonakalo usanda kwakhona. Omstandigheden kry mens uthi mninzi umonakalo kwaye kufuneka becocile kwakhona kwelinye icala bakoloda neebhanka. ongeveer Isaqhwithi senqanaba lesibhozo sazisa ngaphezu kwemilimitha ezi-300 zemvula ngaphantsi nje kwenyanga emva konogumbe wangaphambili. Ulawulo lomngcipheko wentlekele luthethele nje. There's about 25 communities still cut off right through the district. We've got the district road engineers, people working right through this weekend, trying to re-establish connection for those people, opening up roads, etc. So they told me that by tonight, hopefully we will have 90% of those areas access again. Uluntu ethemba lethu eGeorge ingakumbi kwiindawo zogobityholo luthwaqeka nobomi kwakhona. Inkqubo yonkcenkceshelo yegadi yasekuhlaleni iyafumana umonakalo mandla. Sizama ulungisa imibhobho yamanzi emveni kwemvula iye yafika enkulu apha eGeorge yaqhawula imibhobho so silungise zonto ngoku. iGarden Route yafumana imbalela emandla kunyaka ophelileyo emva kwezaqhwithi ezibini. Idama eliphambili kulomandla lize lafikela ku-102%, inqanaba elagqityelwa ukubona ngo-2021. Ukanti urhulumente waseLimpopo uthi umonakalo odalwe zimvula kwisiseko zophuhliso zendlela kwinyanga ephelileyo ufikelela kwiibhiliyoni ezine zeerandi ukuwulungisa. Umasipala wesithili John Taulo Kgayotsiwe wahlaselwa zimvula ezimandla ekuqaleni kukaMeyi, kuchaphazeleka iilali ezingama-80 nekunzima ukufikelela kuzo. Imvula ezimandla ziye ilali ezininzi zintyumpa-ntyumpeka kwichibi lamanzi zaze ezinye kwanzima ukufikelela kuzo kwisithili John Taulo Kgayotsiwe. Lona ugumbi wemvula wonakalise ibhlorho neendlela. Urhulumente wephondo uthi umonakalo ufikelela nakwiziseko zophuhliso zamanzi nezinye iinkonzo. The roads have been damaged. Other service infrastructure has also been damaged. And collectively we are working on a comprehensive response to deal with these challenges. We already have a preliminary assessment of the damage which has been caused on our road infrastructure in all 3 districts of the province that has been impacted on, and the cost varies around 4 billion rand. We are collectively working together with the national government. Urhulumente sele uziphononongile ingingqi ezichaphazelekileyo kwaye awulali buhla ulungisa umonakalo kwiziseko zophuhliso. I think we've got a better sense of where exactly the damages and how intense they are. But secondly, I think it's also quite important that we embark on such an exercise so we can get the actual feeling for us to be able to plan better. I know that we are sitting with the challenges of budget, but still we are confident that soon things will change to the better for our communities. Inkulu baphathiswa ithi ukulungiswa kwebhlorho nendlela ngundoqo. Kwalapha ezindabeni uMzantsi Afrika uphakanyiselwe kwinqanaba elingentla okokuqala kwiminyaka engama-20 yi-arhente ejongene nobume. Kodwa masiqale evenkileni.
Sinamkele kwakhona. UMzantsi Afrika uphakanyisele inqanaba elingentla kokuqala kwiminyaka engama-20 i-arhente ejongene nobume bamatyala kwihlabathi iFitch. Urhulumente ulamkele linyathelo ebalula ukuba libonisa ukuthenjwa kwemigudu yeli kulawulo lwezezimali kurhulumente. iFitch izincomile inzame zomzantsi Afrika zokusuka kwinqanaba lokusilela ngokwezezimali zokumelana nohlahlo lwabiwo-mali lwalo ze wanyukela kwinqanaba lokude ube nemali esalayo. Lo gama le-arhente ikwavuma nokuba ityala leli lizwe kwinkcitho yemveliso iphela lingaphantsi kakhulu kwinto ibilindelwe yile arhente. Kambe ke ukufunqulwa kweli lizwe iFitch kulandela ekhondweni leveki ephelileyo le-S&P Global Moody nalapho zombini ezi-arhente zibeke eli lizwe kwindawo encomekayo kwezoqoqosho. The decision by Fitch to upgrade South Africa's foreign debt really didn't come as a surprise because they indicated previously that there's a likelihood of an upgrade. But we have to understand that South Africa is still not considered investment grade. We are still so-called junk, and there's a lot of hard work still ahead of us to get an even better rate. But indeed, very good news for us. Kananjalo ukuphuculwa komgangatho weli lizwe kuza kulinceda ukuba lisebenzele ukuzibeka endaweni enomtsalane ngakutyalo-mali ze urhulumente akwazi nokuboleka imali ngenzala ephantsi. They have recognized that the GNU is the vehicle through which fiscal discipline is now being imposed. And we need to hold the fort as far as that goes. And little by little, with lower debt servicing costs, the government will be more able to spend without having to waste money on interest payments alone, but to spend on issues that are far more necessary, such as healthcare and education, housing and policing and that sort of thing. Ukanti ke urhulumente uthi nangona zontathu iarhente ezingundoqo ezijongana namatyala kwihlabathi zibeka eli lizwe kumanqanaba nje amabini ngaphantsi kwezinga lotyalo-mali, kodwa kusekuninzi ekufuneka kwenziwe ukuze eli libuyele kwakhona kwinqanaba lokuba libe ngumtsalane kwezotyalo-mali. Osomashishini bathethe ngobunono ngesidingo sokuqinisa ubudlelwane borhwebo phakathi koMzantsi Afrika neKenya. Utyelelo lwaseburhulumenteni olusemthethweni lukamongameli waseKenya William Ruto eMzantsi Afrika ekuqaleni kwale nyanga lusebenze njengethuba kubameli bezoshishino abavela kumazwe amabini ukuze baphonononge ngobudlelwane obutsha. Ekupheleni kuka-2025 iimveliso zoMzantsi Afrika ezithunyelwe eKenya bezimi kwi-11.1 yebhiliyoni yeerandi, ngelixa impahla yaseKenya ethunyelwe eMzantsi Afrika ibimalunga nezigidi eziyi-464 zerandi. Indibano yoosomashishini boMzantsi Afrika nabaseKenya iyathamsanqelwa ziintloko zamazwe ahlukeneyo njengoko bevale usuku lwentlanganiso phakathi kwabathunywa ababefuna amathuba orhwebo notyalo-mali. Trade between South Africa and Kenya, of course, it's in our favor as South Africa, and you look at the types of products, it's exactly what we want to see. Finished products getting into markets rather than exporting raw materials. I-arhente yotyalo-mali yaseKenya, i-Invest Kenya, ikwabonise ukuba ilizwe lijonge ukongeza ixabiso elikhulu kwicandelo lenqwelo-mafutha eMzantsi Afrika. We have been sending a lot of our fruits and vegetables, horticultural products to South Africa. We want to really ensure we do value-added products so that they can come here as finished products. Ngokusho kwe-Invest Kenya, kukho amashishini ayi-120 aseMzantsi Afrika asebenza eKenya. Ngeli lixa iStandard Bank isithi imida yotyalo-mali olungaphaya kweli lizwe isavuleleke ngokubanzi xa kujongwa imeko entle yoqoqosho oluthe xhaxha lwelizwe. We've had a long history in Kenya. It's more than 100 years of history. And our unique positioning is we run a local business in Kenya, Stanbic Kenya, with a strong parent Standard Bank in South Africa and a great partnership with ICBC in China. Bobabini omongameli uRuto noRamaphosa bakhuthaze amashishini ukuba asebenzisane ngakumbi arhwebe kunye notyalo-mali, besongeza ngelithi uMzantsi Afrika omelele ngezoqoqosho kunye neKenya kuyakubeka iAfrika emangqangqweni ngokubanzi. IPAC ithi sakufuna abagqatswa besihlalo sobusodolophu ngaphaya kweqela layo phambi konyulo lorhulumente wasekuhlaleni. Lo mbutho ubambe intlanganiso yezicwangciso zonyulo likazwelonke kuGompo City eMpuma Koloni. Kananjalo eliqela likholelwa oku kuza kuvula ithuba lokuba nabani na benxalenye lalo ze kujongwe imo yalowo uzibandakanya nalo eluntwini.
Umbutho iPAC ukholelwa ukuba uzokuthusa abantu abaninzi emva konyulo lomasipala. Lo mbutho ujonge ukukhula kwilizwe jikelele kwaye uthi unamaqhinga okwenza njalo. Uthembise ukuzisa abagqatswa abathembekileyo nabaxabise ukuziswa kwenkonzo ezingundoqo eluntwini. Iqule saligangatha sijonge nofumana icandidates naphi na. Noba base uba umuntu available noba kakho kulo mbutho wethu uba available noba uyinkosi noba uyikumkani noba uyibishop yecawa siza kumfaka epalini kodwa siliqule saligangatha si ready for local government elections. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kuGompo. Umfama wenkukhu osaqingqayo neminyaka e26 ubudala uthi luthando lwezolimo olwamkhuthaza ukuba aqala ukufuya inkukhu. Ifama yalomfana inabasebenzi abathathu ze iqeqesha abafundi abathandathu. uRamokone Kwakwa wayiqala ifama yakhe yenkukhu kwiminyaka emithandathu edlulileyo. Kule fama uthengisa inkukhu eziphilayo nenyama yenkukhu. Owasetyhini semtsha welali yakwaMletje ePolokwane waqala ukuthanda ukuba ngumfama esemncinane kakhulu. Lo nesidanga se-public affairs uthengisela abantu inkukhu. My love for farming started when I was still a child, going to Mashimung with my grandmother. Then when COVID hit, I was not doing anything at home. I wanted something that will benefit me, even if when I'm done with my studies. So I used the NSFAS money to start my farming project back in 2020. Unabasebenzi abathathu nabafundi abathandathu. Ntenta kumanto lo sihame sithandiseka uthi okwaqala ukusebenza apha izinto ziyatshintsha uthi uyakwazi ukuzondla uyakwazi nokondla usapho lwakhe emvekhaya yini nawa kwendla yini nakumelela yini nokuse ngayingolela ayikota ku niphecha swin'wana kaya leswi a swi shota. Since I have been here for 5 months and I learned a lot about chickens, now I can even start my own company from the information given. Provided by her. So now I know everything that I need to know about broilers. Ukhwaku nezicwangciso zokulukhulisa ishishini lakhe lokufuya inkukhu de lifikelele kuveliseni iinkukhu zamaqanda eziyi-30,000 ngonyaka. Imibutho yoluntu imemelela ukuba kuthatyathwa inyathelo lobumbano kwakho ukubuyisela igalelo lolutsha phambi konyulo lorhulumente wasekuhlaleni. Kuyaxhalabisa ukwehla kwenani labavoti ekuqenqelekeni kweminyaka ulutsha luphela lukhetha ukungabhalisi kwaphela. Imibutho yoluntu ithi ukwakha intembeko kwakho nokuqalwa kwemeko eziqhoqa ulutsha kumele kuba ngundoqo ukuze ulutsha lubuyele ekuvoteni. Attention to us. The main thing that government doing, they are dismissing our concerns. They just want to be in a position of power, but they don't want the responsibilities that come with that. Students are going through mental problems because of these things. You know, students even resort to drugs, and like students even drop out, you know, sometime. And like these politicians, they don't matter. They don't give a damn. They don't. It's a lot. It's a lot. Ukudandatheka okudandalaziswa lulutsha kudiza ukungakhululeki incakasana ayonto intsha kwaphela kunamhla ixesha elityikitywe njengelona lingundoqo kwixesha ledemocracy elonyulo ibangahamba iminyaka ligagana nenani elehla nangakumbi kulutsha olungaboni ixabiso nazizathu zokuvota. When young people do not see those in leadership taking action, then they do not see the need to go out and vote, because for them it then translates to just a waste of time. Kananjalo imibutho yoluntu ihlaba ikhwele lokuba kuthiwe xhaxhe umgangatho weenkqubo zokuxhobisa ngokuphangaleleyo bangamane bejingiselwa ngenqathe abangade balingcamle abasaze ngobuso elizweni. We view young people as the largest voting bloc only to be mobilized before an election. That's simply not enough. Kambe ke imibutho yoluntu ikholelwa ukuba ulutsha akumelanga luvote nje kuphela koko kumele lunikezwe amaqonga ukuthabatha izigqibo namanyathelo kwimeko ezichaphazela indawo oluhlala kuzo.
A common myth spread today is that young people are the leaders of tomorrow, and we have to debunk that. Young people are not the leaders of tomorrow. Young people are indeed the leaders of today. Ukanti ke umyalezo ucaceka okwekati emhlophe ehlungwini ngelithi ukuba eli linethemba lokufunqula inani eliqatselayo ekwehleni lokuthatyathwa kwenxaxheba ngabasaze ngobuso elizweni kuvoto kunotshe ukuba ukuvuselelwa kwentembeko kwakho kanye nokuvulwa kwethuba lelizwi labatsha kulawulo lwedemocracy kuqale xa unyulo lusondele kumele ukuba leyo yinkqubo eqhubekekayo. Kwezemidlalo iqela lebafana bafana alilali buhlayo lenza kangangoko ukuba semfuthweni phambi komdlalo wokuvula itumente yendebe yehlabathi yeFIFA ngolwesine neMexico ebuhlantini bayo. Amakhwenkwe kaHugo Bruce azakuthathana neJamaica kumdlalo wokugqibela ukusifudumeza ngokuhlwanje. Lo mdlalo uzaqhutyelwa ekhusini eHidalgo Stadium ePachuca apho ibafana izinze khona. Umqeqeshi wabafana bafana Hugo Bruce ayimsithekelanga yokuba iqela lakhe aliphumelelanga kwimidlalo emine edlulileyo yaye kuza kuqaluleka ngakumbi kuzithemba kweqela xa liqubisana nosotheko kumdlalo wokuvula itumente ngolwesine. Kanti Mexico ibheka kulo mdlalo imisili phezulu emva kokubhulela amasaka iqela lichophe kwinqwanqwa lama-44 kwihlabathi iSerbia ngamanqaku amahlanu kwelinye ngolwesine. Ithi ke loo nto umdlalo weqela lesizwe neJamaica ubaluleke ngokukodwa kwisigaba sokugqibela samalungiselelo. Kananjalo uza kunika ithuba umqeqeshi lokuhlolisisa abadlali abaza kulungela ukuqala umdlalo wokuvula lengxikela. Kunjalo kwabonakaliswe icala elihle lebhola ekhatywayo ePachuca inkwenkwana eyaziwa ngelika Luchito isichongele ibafana njengeqela ezakulixhasa kwindebe yehlabathi zeyathiwa jize ngesikipa sebafana esityikitywe ngawo onke amalungu eqela. South Africa, he feels identified with the country because they know they have some suffer, but also are very work people. So he admires you for that. Kanti ke isixeko saseMexico samkele le ndebe ilangazelelwa lihlabathi liphela kwintsukwana ezishekileyo phambi kokuqala kwetumente. Usodolophu wesixeko Clara Brugada utyhile indebe kumsitho obuzinyaswe ngoyisakudlalela iBrazil noseyisuka kuphumelela indebe yehlabathi uRoberto Carlos noyisakudlalela iMexico Hugo Sanchez. Mexico iza kuvula itumente noMzantsi Afrika kwibala iAzteca ngomhla we-11 kule imiyo. Umdlalo uqala ngentsimbi yethoba ngokuhlwa ngokwamaxesha ombindi Afrika. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe masidibane kwakhona ngokuhlwa ngomsombuluko intsimbi yesixhenxe. Kamnandi mawethu.